कैफेगी काचिन खरा ओइरप तौबा मपा अमदा थाबा टेबल चेयर अमा ऑक्युपाइड तौई माना पामजबा चीज केक अमगा कैपुचिनो अमगा ऑर्डर तौई तोद बैग तगी नोवेल दु लौथोकलगा तपना मखोलदी थोकता पुकनिंगना खोंथोक तमलगा मीटिंग न पाबा होरकले वाखलगी मैचाकपो वारीदुना खजिकता ओइरसो नोवेल दुना माबु पोथाहल्ली हारुकी मुराकामीगी ममिंग लेरवा नोवेल नॉर्वेजियन वुड वारीगी इचेलदा कौसिंगुम ताउदुना मागी इरेदा चेंथादुना चटली नोवेल दुगी पेज 10 सुबदा मयेक लाना इरी What if somewhere inside me there's a dark limbo where all the truly important memories are heaped and slowly turning into mud. Wahay matik singsi parubada tampashna gi mafamda ningsing bagi thong naw pumba tapna hangdorakle. Mensin bangam laruidaba awat pa ama ngasidi nawhauna na magi mitmangda chongthorakle tattana karim narai. Kanana su ahang basi nangi mensin binaba leiraroi wajo nungsibana mirai biram labinangdi maigi komda chongthau amuksu ipakta chongthaduna irakna jaw. Imungda maniga mamaga launarakpagi asawba koknaba cafe sida pothage lakhibani adubu Haruki Murakami khud ina thamoida tamna lai sarare he ningsing bakobana haksu leikhom on khidra pukning na lobangam daba firip sida nangsu tapna ifamdagi mami sam khigadra aibu sunga sidi Murakami gi wahai singna wakhalama khalhalle adubu khaliba wakhalsi karamba makhalgi wakhalno ai isana khangjade mawon lamsinduna pothaba haitaba wakhalna khalle leikhom on khidra pakhatliba anaibu on khrabadi lurambadagi karigi me pairu nungsiba nangna mirai rabasu aigi famda lehoba nangi aigi punsi haukraba ningsingbagi tabusi madi luna dum leijasan leikhom onduna manghan biramgan aigi famda leiba haibabu nangi ningsing mami khaktang ngai hori sisu muthatge munbige haina khanbigan matamdo ai yam nungai ki nang ai amata oiringai madugi nostalgia do adumak lingdana lesan cafe dugi kachinda fam mirang na mahum sawagum warigi ichilna puduna thamoida ningsingbagi mahum sare mirang mahum adugumbadi natte ichamchamba mahumni atenba matam amatada kaikhiba yaba mangkhiba yaba tatkhiba yaba mahum ngasidi Haruki Murakami gi Norwegian wood bu parubada magi ex thongamba bu ningsinglakle makhoi ani gi wari gi tangkak ama Yaralpat ki phazabado mid guptana yengi khutta ice cream cone amamamga Sunday afternoon do numit taramdai ngairi madu yengadabagi mafam sida sunset view yamna phazai haibagi yengba laklibani ice cream do chimbanda dai ai dei thokpi se dei thokpi roda nangna da ko bose yam lum haying wai phawa dum ko ko hai ko gi tambha ekhoi bai ni gi anniversary ko rectre ko ado handakti piktak ching tak tawrase mamangi dauna yam chawna tawraroi se talleba hoida aigi din nangna pamba dum tawse yai ado da wam dangge koyang doino khumugi haiduna ngai leirabani nafamdagi hanjin tarasu tabagi pen banai da wa hangamagi paukham nangondagi khangba pamliba adu de hangodana wahang do hek hange leiton du lenglakpaga kol lai thongambagi kol du lakpada nang mafam sida lermuko akhoi shargi personal call am lai aim da baikhat gi kuirui hoi bairur ai swaida sum leiramgi tam phashna leiriba mafam dudagi khara labna thokle aduga call du baikhatli call baibada adu kuiri na kaigino yada dana tobuni nangna yaba numitpu karama numit hada yawkhrage aina call dorakano aina dum nangoda oina dorakena haidro kaigino nangna asukyamna aina haiba wase thawoidrise nangi wangai duna sum leiradi ai kari oidorige ai aduda khangdeni engoda call hanjin dorakano ni hojikti nanung le nangi apamba loina phangabani na aibu kauthokbirage sira adumnadi khak engoda tawu yarui madudi isa yanaraga thangkiba khongthangni ne nangna sana yaki
ꯃꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯅꯝꯗꯨꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯂꯝꯖꯤꯡꯗꯨꯅ ꯄꯨꯈꯤꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯒ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯗꯣꯁꯀ ꯇꯧꯔꯗꯅ 이반이기 말이세 이님복 아마디 아이기 누바나 칸그래 능 아이버 후직막 마파마 마다 부두나 짤로 아이나 바캉네 아두가 능 나모 아이나 능부 그럼나 로가니 아시 하르가 폰도 깍탁레 아두가 넘버도 블록 탐질레 동 언토락바다 midlu pirangna pumchotchot tamphashna leptun leirami khangle dumak mana ngasaidagi sanariba warido karamba makhalgi warino thongamba mamai mamit ngaksangangi ngahakti kari haigadabanu khallubada haifam tawfam amata khangde masado khudombina thelladuna nangmakna da nangmakna arunba wari amagi thodang yaraba कुइना सांगलबा चहीसे नंगबु लोइनारकपगी माहिरो गसी आइना फंगलिबा माहिसे आइना आइबा वासेम दा ताखोसे नंग आइबु लाना लौरा माले तंफासना अदुगी मतम हेनख्रे कुइरे आइना नंगबु चिंगनर इत्तत तत्तना नंगना तौबा साजतलि चटपुंबा इमानबी सिंगना उरक थेंगनरकपदगी इना सिदा हाइरपा अदुबु मखोइना हाइरिबा सिंगदो नंग आइगी मरिसे कलक्तुना हाइजिलिबने खंदुना नहाक थके लूना तिनबी इमानबी कयागा पुंसिगी ओइना नंगी मरमगी मरी तनकी अदुगा नंगना नारोंदा नंगी सेंदोकपा ngamdraba पुंसिगी अरानबा खोंथांगदा नंगदी मुंगहादा चटली नंगैबु यम लाना लौरमाल आई नंगना नुंगाइरोइदबा थबगमता ngasi phawai manungda tawkiba leitre yare nan chotpigi pakhum wate haida nang tawre tampha minauba khudingmak nakungna taba ngaktana achumboigani haiba leite nangi ngamnaba kangyeto aingonda tawrakanoda kangyet natene ai lan khidi sidi achumaran ki wafam nati aina haibadi nangna ifamda minamli base karigino asuk chawne ifamda namthak tawgadaba leirabadi karige aibu loina birino ngasidi nangi minam sorina aigi pukning wakhal thamoi hombu sonthal phare Nangshu na ning tamjaro. Medlo dagi thingba ngamdraba pirangni chingina pomdagi ihorakpa turilgi maru horakfam takbagum meshna anigi pirang lura loknungi ising chaibigum sintharakpana yaral patki numidang wairamgi phasabadudi ningba kaibagi amuba phizang amana mahausagi phasabadu uhallaroi haibagi matagum khanjinkre mafamduda kuina panthaduna leiba ngamlaktraduna masana tongduna lakpa gari du thauduna Ningba kaina tamphashna di chatkre thongamba khamluba sungamdre chatkino haiba sungamjade tomin leptuna lehowi chingyagi lambi duda nganglei na banong jabina numidang wairamgi nung puba lechil manghan khibagum tamphashna gi wahi amana magi thamoi gi nungshiba sumanghan kre mityam banangde mittango warak pahitaba thamoi nangna sinjabani nangna wadana kanana wagani I ani tonglubagi madugi mahi nangna khunjabani masida kari ngakningai le isana tawba isana phangjabani minambagi thauraba thangsangna maru kakhraba magi thamoigi nungshibani asokpa maphamse thamoigi oishinna bahotnabada sanglaba chahi kaya amasu changba yai Haruki Murakami gi Norwegian Wood gi wari ichilda amuk turil kausing oiduna maihak paluraba matung magi reality da amuk hanjilakle thangnaba mikupta mahakna famlibadugi nakalamada chahi tara taret mukiling oigadaba pakhang macha amaga leisabi macha amagana ngarang ngangkhatnare kanano November Queen haise nangi insta post khuding makta comment bireba loire masak masa khangdaba miduna pirakpadubu kanan khangjani ge yare ngamna bangang kanu ishaw yam lang kanu da mi mamang de kaije eavesdropping gum mina saba wari haifet na kong na chingsinduna taruba haidone novel gi wari dudagi nakanda sanariba wari duna amuk mahau khanglei lehenbagum tawi makhoina sanariba wari du tabada irai laina khangi tamphashna anisi chahi angang ojaraso couple ni maturity gi stage attend tawnaba hotnariba mapukning da khalli aigi thaudi natte haibabu makhoi angang yam oimali premature riba makhoi gi wakhalna nungshiba koba maiga pangkhak oibabu karigi pokani khangdaba makai mai baiduna sanari adobodi ahallaman hainaba angang na mai baiba ki de hainaba male
ꯀꯌꯥꯗ ꯆꯨꯝꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯁꯨꯛ ꯅꯧꯔꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯍꯤꯁꯤꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯅꯨꯡꯉꯣꯜꯒꯤ ꯑꯣꯏꯗ ꯄꯥꯗꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯑꯃꯗ ꯇꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯁꯦ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯃꯇꯝ ꯄꯥꯝꯃꯨꯖꯈ꯭ꯔꯦ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯥꯟ ꯑꯉꯥꯡꯅ ꯑꯍꯜ ꯁꯥꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦ ꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯖꯅꯕ꯭ꯔꯕ ꯈꯨꯗꯥꯡꯗ ꯁꯤꯔꯤꯕ ꯘꯔꯤꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯁꯤꯕ ꯘꯔꯤꯗꯨꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯩ ꯑꯁꯤ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯃꯊꯟꯇ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯅꯣꯛꯆꯩ ꯋꯥꯔꯤꯅ ꯂꯪꯂꯥ ꯇꯤꯡꯂꯒ ꯃꯤꯔꯥꯡꯒꯤ ꯃꯍꯨꯝ ꯁꯥꯕꯒꯨꯝ ꯅꯣꯚꯦꯜ ꯄꯥꯕꯗ ꯄꯣꯊꯥꯗꯕꯤ ꯇꯝꯐꯥꯁꯅ ꯅꯥꯀꯟꯗꯒꯤ ꯆꯍꯤ ꯁꯨꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯉꯔꯪ ꯉꯔꯪ ꯉꯥꯡꯈꯠꯅꯔꯛꯄꯗ ꯃꯨꯔꯥꯀꯥꯃꯤꯒꯤ ꯅꯣꯚꯦꯜꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯒꯤ ꯂꯪꯂꯥꯗꯨꯗꯤ ꯇꯠꯂꯦ ꯍꯣꯏ ꯀꯣꯟꯁꯦꯟꯇ꯭ꯔꯦꯠ ꯇꯧꯈꯤꯕꯨꯗꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯕꯗ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯄꯥꯒꯦ ꯈꯜꯂꯨꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯇꯦꯕꯜꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯦꯔꯥꯃꯤꯛ ꯀꯞꯇ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯆꯜꯂꯕ ꯔꯣꯁꯇꯦꯠ ꯀꯣꯐꯤ ꯕꯤꯟꯁꯀꯤ ꯀꯦꯄꯨꯆꯤꯅꯣꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯤꯞ ꯈꯔ ꯆꯤꯡꯏ ꯈꯨꯠꯇ ꯐꯣꯛ ꯑꯃ ꯄꯥꯏ ꯆꯤꯖ ꯀꯦꯛꯇꯨꯒꯤ ꯁ꯭ꯂꯥꯏꯁꯇꯒꯤ ꯕꯤꯠ ꯈꯔ ꯂꯧꯔꯒ ꯆꯥꯏ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯥꯈꯤꯕ ꯋꯥꯈꯜꯅꯔꯥ ꯃꯨꯔꯥꯀꯥꯃꯤ ꯅꯣꯚꯦꯜꯒꯤ ꯃꯥꯅ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤꯕ ꯃꯦꯃꯣꯔꯤꯁ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨꯅꯔꯥ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕ ꯃꯥꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯈꯣꯡ ꯌꯥꯡꯅ ꯊꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯣꯏ ꯅꯤꯡꯏ ꯃꯤꯠꯃꯥꯡꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯦꯛꯁ ꯕꯣꯏꯐ꯭ꯔꯦꯟ ꯊꯧꯉꯝꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒ ꯈꯨꯠ ꯁꯝꯅꯔꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯔꯗꯨꯅ ꯆꯪꯉꯛꯏ ꯀꯥꯆꯤꯟꯗ ꯐꯝꯂꯤꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯍꯦꯛ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯊꯝꯐꯝ ꯑꯣꯏꯔꯨꯕꯅ ꯊꯧꯉꯝꯕꯒ ꯆꯥꯅꯔꯨꯔꯦ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯑꯣꯏꯅꯕꯣꯏ ꯀꯩꯕꯣꯏ ꯈꯨꯗꯥꯡꯗꯨꯗ ꯆꯦꯠꯅ ꯄꯥꯏ ꯆꯪꯂꯛꯂꯤꯕꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯩ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯁꯨ ꯑꯍꯥꯡꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯦ ꯇꯥꯃꯣ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯐꯝꯁꯤ ꯍꯣꯏ ꯑꯩꯗꯤ ꯄꯦꯅꯤ ꯄꯥꯁꯇꯥ ꯆꯥꯅꯤꯀꯣ ꯁꯤꯒꯤ ꯇ꯭ꯔꯤꯁꯤꯒꯤ ꯄꯥꯁꯇꯥ ꯌꯥꯝ ꯍꯥꯎꯏ ꯏꯚꯟ ꯔꯦꯗ ꯁꯣꯁ ꯄꯥꯁꯇꯥꯁꯨ ꯇ꯭ꯔꯥꯏ ꯇꯧꯅꯤꯡꯉꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯕ꯭ꯔꯣꯀꯂꯤꯒ ꯌꯥꯎꯔꯒ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯇꯣꯞ ꯇꯣꯞꯄ ꯐ꯭ꯂꯦꯚꯔ ꯑꯃ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯈꯤꯕꯗꯣ ꯑꯩ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯍꯥꯎꯗꯤ ꯀꯥꯎꯗ꯭ꯔꯤ ꯁ꯭ꯇꯤꯜ ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯦꯁ ꯕꯠꯇ ꯑꯗꯨꯝ ꯀꯟꯐꯥꯏꯟ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯐꯨꯗ ꯀ꯭ꯔꯤꯇꯤꯛꯁ ꯑꯣꯏꯒꯗꯕꯅꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯣꯐꯦꯁꯟꯗꯨꯒ ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯟꯅꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯅꯣꯛꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯒ ꯆꯪꯂꯛꯄꯅ ꯑꯍꯥꯡꯕ ꯇꯦꯕꯜ ꯆꯤꯌꯔ ꯊꯥꯔꯤꯕꯗꯨꯗ ꯐꯝꯊꯩ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗꯨꯗ ꯃꯪꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯩ ꯃꯀꯨꯃꯪ ꯍꯥꯏꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯗꯦꯁꯇꯤꯅꯤ ꯀꯝꯗꯧꯅ ꯑꯣꯏꯈꯤꯕ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯃꯥꯅ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯨꯕꯅ ꯌꯨꯅꯤꯚꯔꯁꯅ ꯁꯤꯒꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤ ꯑꯦꯇ꯭ꯔꯦꯛ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯥꯎꯔꯒꯦꯗꯤ ꯍꯣꯠꯅꯈꯤꯕ ꯀꯥꯎꯕꯗꯤ ꯉꯝꯗꯕ ꯈꯜꯂꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯂꯨꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯟꯗꯨꯅꯇ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯇꯝꯐꯥꯁꯅ ꯀꯞꯅꯤꯡꯕ ꯐꯥꯎꯏ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇꯨꯗ ꯃꯤꯠꯃꯥꯡꯗ ꯎꯔꯤꯕꯗꯨꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯔꯦꯝꯅꯔꯤ ꯆꯥꯛꯆꯧ ꯀꯞꯆꯧ ꯅꯪꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯃꯤꯔꯥꯏꯕꯤꯔꯦ ꯅꯪꯗꯤ ꯅꯥꯏꯇꯣꯝ ꯇꯥꯖꯧ ꯊꯧꯉꯝꯕꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯣꯏꯅꯔꯤꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒ ꯅꯣꯛ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯇꯅꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯃꯨꯅ ꯂꯨꯅ ꯇꯝꯐꯥꯁꯅꯥꯕꯨ ꯌꯦꯡꯏ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯕꯨ ꯏꯔꯥꯏ ꯂꯥꯏꯅ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯕ ꯀꯅꯥꯕꯨ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯟꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯝꯒꯗꯒꯦ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯄꯤꯔꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯀꯨꯞꯁꯤꯅ ꯐꯪꯂꯤꯕ ꯃꯩꯆꯥꯛꯁꯤꯗꯤ ꯃꯄꯨꯝꯅꯤ ꯀꯨꯏꯅ ꯄꯟꯊꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯈꯣꯡ ꯊꯥꯡꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯆꯠꯀꯦꯁꯨ ꯉꯝꯂꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯧꯅꯥ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯥꯒꯤ ꯇꯣꯠ ꯕꯦꯒꯇꯨ ꯌꯥꯟ ꯐꯝꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯐꯨꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯏ ꯆꯣꯏꯔꯕ ꯁꯝꯂꯥꯡ ꯃꯔꯨꯝꯗ ꯑꯉꯥꯡꯕ ꯏꯔꯥ ꯆꯦꯜꯂꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯤꯁꯅꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯊꯧꯉꯝꯕꯁꯨ ꯎꯍꯧꯏ ꯀꯦꯐꯦꯗꯨꯒꯤ ꯀꯥꯎꯟꯇꯔꯗ ꯆꯪꯂꯒ ꯇꯝꯐꯥꯁꯅ ꯕꯤꯜ ꯄꯤꯔꯝꯂꯒ ꯀꯦꯐꯦꯗꯨꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯒꯥꯔꯤ ꯃꯄꯥꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯆꯠ ꯈꯥꯡꯕꯒꯤ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯂꯣꯏꯈꯤꯗꯨꯅ ꯂꯝꯕꯤ ꯃꯄꯥꯜꯅꯤ ꯀꯥꯎꯈ꯭ꯔꯕꯣꯏ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯃꯩꯆꯥꯛꯅ ꯍꯦꯟꯃꯟꯈꯤꯕꯅ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯨꯅ ꯁꯨꯠ ꯀꯞꯄꯝꯃꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯋꯥꯕꯗꯒꯤ ꯋꯥꯕꯁꯤ ꯀꯞꯄ ꯈꯪꯖꯤꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯂꯛꯇ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯀꯞꯂꯤꯕꯅꯤ ꯇꯝꯐꯥꯁꯅꯥꯅ ꯍꯦꯛ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯒ ꯊꯧꯉꯝꯕꯁꯨ ꯔꯤꯖꯟ ꯑꯃ ꯊꯤꯔꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯄ꯭ꯔꯦꯖꯦꯟ ꯒꯔꯜꯐ꯭ꯔꯦꯟꯗꯨꯗꯒꯤ ꯈꯖꯤꯛ ꯅꯥꯊꯩꯔꯒ ꯇꯝꯐꯥꯁꯅꯥꯒꯤ ꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯔꯛꯈꯤ ꯎꯔꯦ ꯊꯃꯣꯏ ꯀꯥꯏꯅ ꯂꯝꯕꯤ ꯃꯄꯥꯜꯗꯨꯗ ꯒꯥꯔꯤ ꯃꯔꯨꯝ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯔꯨꯝ ꯊꯨꯞꯅ ꯀꯞꯂꯤꯕꯗꯨ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯁꯤꯟꯊꯔꯤꯕ ꯃꯤꯠꯂꯨꯒꯤ ꯄꯤꯔꯥꯡꯗꯨ ꯇꯩꯊꯣꯛꯅꯤꯡꯕ ꯐꯥꯎꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯥꯎꯕꯇꯅꯤ ꯆꯪꯁꯤꯟꯕ ꯉꯝꯕꯒꯤ ꯊꯧꯅꯥꯗꯨꯗꯤ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ ꯀꯣꯛꯎ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯆꯨꯅꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯆꯨꯁꯤꯟꯈꯤꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯀꯥꯏꯅꯕꯒꯤ ꯊꯣꯡꯖꯤꯜꯗ ꯂꯦꯞꯂꯕꯁꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕꯒꯤ ꯐꯤꯖꯤ ꯄꯥꯏ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤꯒꯤ ꯂꯪꯂꯥ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯊꯧꯉꯝꯕꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯇꯤꯡꯂꯤ ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯀꯥꯎꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯤ ꯄꯨꯡꯀꯥꯎ ꯍꯦꯛꯇ ꯀꯥꯎꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯃꯛꯁꯨ ꯌꯥꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯅꯛꯁꯤꯟꯅꯕ ꯌꯥꯗꯕ ꯂꯩꯔꯥꯏ ꯑꯅꯤꯒꯨꯝ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯑꯣꯝꯆꯥꯛꯅꯅ ꯂꯦꯜꯂꯤ ꯑꯃꯅ ꯃꯤꯠ ꯌꯥꯝꯂꯨꯕꯒꯤ ꯋꯥꯕ ꯑꯃꯅ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯠꯆꯔꯨꯕꯒꯤ ꯃꯍꯩ ꯀ꯭ꯌꯨꯄꯤꯠ ꯃꯤꯇꯥꯡꯂꯣ ꯅꯪ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯂꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯁꯥꯕꯤ ꯁꯥꯅꯧ ꯑꯅꯤꯁꯤ ꯇꯝꯐꯥꯁꯅꯥꯅ ꯀꯞꯂꯤꯉꯩ ꯀꯗꯣꯝꯗꯒꯤꯅꯣ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯑꯦꯛꯁꯀ꯭ꯌꯨꯁ ꯃꯤ ꯇꯝꯐꯥꯁꯅꯥ ꯀꯞꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ
ꯃꯤꯠꯂꯨꯗ ꯁꯤꯟꯊꯔꯤꯕ ꯄꯤꯔꯥꯡꯗꯨ ꯇꯩꯊꯣꯛꯄꯣꯏ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯄꯣꯏ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯀꯧꯔꯛꯂꯤꯕꯗꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯑꯣꯟꯊꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯂꯨꯕꯗ ꯁꯂꯥꯏꯉꯥꯟꯕ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯅꯥ? ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯒꯗꯕ? I love you. ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯪ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤꯗꯣ? I love you ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯤꯍꯨ ꯁꯤꯠꯇ꯭ꯔꯤꯔꯥ? ꯅꯪꯒꯤ ꯆꯍꯤ ꯂꯦꯡꯒꯥꯔ ꯑꯩꯁꯦ ꯃꯊꯣꯡ ꯃꯔꯝ ꯈꯪꯗꯕ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯀꯅꯥꯅꯣꯁꯨ ꯈꯪꯗꯈꯩ ꯑꯩꯁꯦ ꯅꯪꯅ ꯀꯔꯤꯅꯦꯅ ꯈꯜꯂꯒꯦ? Uncivilized. Civilized ꯑꯣꯏꯕꯤ, ꯅꯪꯕꯨꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯁꯛ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯪꯉꯤꯗ꯫ ꯅꯪ ꯃꯥ ꯀꯥꯏꯅ ꯌꯥꯝ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯤꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪꯕꯨ ꯋꯥꯔꯛꯇꯕ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯃꯁꯨꯔꯣ? ꯑꯩꯅ I love you ꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯅꯪꯅ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯎꯔꯤꯗꯨꯅ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ? ꯍꯔꯥꯎꯒꯦꯗꯤ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯒ? ꯑꯉꯥꯡ, ꯅꯅꯦ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦꯀꯣ ꯌꯥꯝꯅ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯇꯝꯐꯥꯁꯅ ꯒꯥꯔꯤ ꯁꯣꯗꯣ ꯍꯥꯡꯒꯦ ꯇꯧꯏ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯂꯥꯏꯉꯥꯟꯕꯅ ꯁꯣꯗꯣ ꯇꯥꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯃꯨꯟꯈꯤ꯫ ꯄꯤꯡ ꯂꯥꯎꯏ ꯇꯝꯐꯥꯁꯅ ꯁꯂꯥꯏꯉꯥꯟꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯈꯣꯏꯗꯧꯒꯥꯗꯣ ꯕꯤꯔꯤ ꯕꯤꯔꯤ ꯁꯥꯎꯒꯠꯂꯤ꯫ ꯀꯗꯥꯏꯅꯣ? ꯁꯣꯗꯣ ꯄꯤꯔꯛꯑꯣ꯫ ꯅꯪꯅ ꯈꯥꯏꯕ ꯌꯥꯕ ꯃꯤꯔꯣ ꯑꯩꯁꯦ? ꯑꯩꯒꯤ ꯔꯤꯄ꯭ꯂꯥꯏ ꯄꯤꯔꯝꯃꯨ꯫ ꯆꯩ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯑꯉꯥꯡ, ꯑꯔꯦꯝꯕꯗ ꯂꯝꯕꯤ ꯂꯝꯖꯥꯎꯗ ꯍꯔꯥꯁꯃꯦꯟ ꯄꯤꯕꯒꯤ ꯀꯣꯏꯂꯥꯎ ꯂꯥꯎꯔꯒ ꯈꯨꯗꯛꯁꯤꯗ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯐꯨꯍꯟꯕ ꯉꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯊꯕꯛꯇꯤ ꯇꯧꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯅꯪꯁꯦ ꯏꯅꯥꯛ ꯀꯩꯔꯥꯛ ꯈꯨꯟꯕ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯃꯆꯥꯗꯤ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯍꯦꯛ ꯌꯦꯡꯕꯗ꯫ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯉꯁꯤ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ? Love at first sight. ꯑꯔꯦꯝꯕꯗꯅꯦ ꯅꯃꯤꯠ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯂꯣꯛꯇꯥꯡ ꯇꯥꯡꯅꯤ꯫ ꯇꯥꯡꯂꯒꯦ, ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯏꯁꯥꯅ ꯌꯥꯔꯦ꯫ ꯉꯥꯡꯅꯔꯤꯕꯗꯣ ꯀꯦꯐꯦꯗꯨꯒꯤ ꯄꯦꯚꯤꯂꯤꯌꯟꯁꯇ ꯂꯦꯞꯅ ꯂꯦꯞꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯥꯏ ꯊꯣꯡꯉꯝꯕ ꯁꯂꯥꯏꯉꯥꯟꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯝꯐꯥꯁꯅꯥꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗꯣ ꯈꯜꯂꯨꯕꯗ ꯑꯁꯥꯎꯕ ꯑꯃ ꯏꯔꯣꯏꯅꯔꯛꯏ꯫ ꯀꯔꯣꯝꯗꯒꯤꯅꯣ ꯈꯝꯕꯟꯕ ꯑꯃ ꯃꯁꯥꯗ ꯃꯗꯣꯝ ꯂꯣꯏꯅꯔꯛꯏ꯫ ꯈꯨꯠ ꯁꯥ ꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯊꯦꯛꯇꯨꯅ ꯈꯥꯡꯉꯤ, ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯄꯥ ꯆꯥꯏ ꯈꯪꯗꯦ ꯆꯥꯗꯦ ꯈꯪꯗꯦ ꯇꯝꯐꯥꯁꯅꯥꯗ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯤꯕ ꯄꯥꯈꯪ ꯃꯆꯥꯗꯣ ꯆꯪꯂꯒ ꯅꯥꯍꯨꯝꯗꯨꯗ ꯊꯥꯖꯅꯤꯡꯕ ꯐꯥꯎꯏ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯥꯎꯕꯇꯅꯤ꯫ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯕ ꯉꯝꯕꯒꯤ ꯔꯥꯏꯠꯇꯨꯗꯤ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯐꯥꯎꯔꯛꯂꯤꯕ ꯈꯝꯕꯟꯕꯒꯤ ꯃꯩꯔꯤꯁꯤꯅ ꯇꯥꯛꯄꯗꯤ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯇꯝꯐꯥꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯃ ꯄꯤꯛꯂꯕꯁꯨ ꯄꯤꯛꯅ ꯀꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯇꯝꯐꯥꯁꯅꯥ ꯁꯂꯥꯏꯉꯥꯟꯕꯒꯤ ꯈꯨꯠꯇꯒꯤ ꯁꯣꯗꯣ ꯃꯇꯥꯡ ꯆꯥꯕ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯃꯗ ꯇꯥꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯀꯥꯔꯗꯨ ꯁ꯭ꯇꯥꯔꯠ ꯇꯧꯔꯒ ꯗ꯭ꯔꯥꯏꯚꯔ ꯁꯤꯠꯇꯨꯗꯒꯤ ꯃꯉꯛꯁꯝꯗꯣ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯂꯦꯊꯣꯛꯂꯒ "Disgusting" ꯅꯥꯁꯣꯟꯅꯅ ꯁꯂꯥꯏꯉꯥꯟꯕꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯁꯂꯥꯏꯉꯥꯟꯕꯅ "ꯑꯩ ꯅꯪꯒꯤ ꯔꯤꯄ꯭ꯂꯥꯏ ꯉꯥꯏꯔꯤꯀꯣ ꯇꯝꯐꯥꯁꯅꯥ" ꯈꯪꯂꯥꯎ ꯂꯥꯎꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯇꯝꯐꯥꯁꯅꯥ ꯏꯄꯥꯏ ꯍꯧꯏ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯤꯡꯗꯣ ꯈꯪꯂꯥꯎ ꯂꯥꯎꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯃꯥꯅ ꯒꯥꯔꯤ ꯍꯦꯛ ꯊꯧꯈꯤꯕꯒ ꯁꯂꯥꯏꯉꯥꯟꯕꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯕꯨꯂꯦꯠꯇꯨ ꯁ꯭ꯇꯥꯔꯠ ꯇꯧꯔꯒ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯊꯧꯈꯤ꯫ ꯏꯉꯛ ꯉꯛꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯏ ꯊꯧꯉꯝꯕ꯫ ꯉꯛꯇꯕ ꯉꯝꯗꯦ, ꯄꯤꯛꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯔꯨꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯆꯍꯤ ꯎꯗꯈꯩ ꯍꯟꯕꯤ ꯇꯝꯐꯥꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯤꯡ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯁꯦꯠꯀꯠꯂꯒ ꯀꯧꯔꯤꯕ? ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯤ ꯍꯥꯟꯅꯗꯒꯤ ꯈꯪꯅꯔꯕ꯭ꯔꯥ? ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯃ ꯂꯩꯅꯤ꯫ ꯄꯥꯈꯪ ꯃꯆꯥꯁꯤꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯏꯔꯥꯏ ꯂꯥꯏꯅ ꯈꯪꯕ ꯍꯧꯅꯗꯦ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯔꯤꯖꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯒꯅꯤ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯂꯤꯅꯔꯤꯔꯥ? ꯑꯩꯅ ꯄꯦꯆꯞ ꯇꯧꯁꯤ, ꯍꯟꯖꯤꯟꯅꯁꯤ, ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯆꯥꯟꯁ ꯑꯃꯒ ꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯖꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯥꯅ ꯌꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤꯕꯗꯣ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯄꯥꯈꯪ ꯅꯥꯎꯁꯤꯅ ꯑꯣꯏꯗꯣꯏꯔꯥ? ꯑꯣ, ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯃꯥ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯗ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯏꯜꯂꯣꯏ? ꯐꯩ, ꯃꯥꯃꯛꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯁꯤꯡꯅꯔꯛꯂꯕ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯕ ꯇꯥꯏꯅ ꯃꯥꯁꯨ꯫ ꯊꯧꯉꯝꯕ ꯀꯔꯤ ꯈꯜꯂꯨꯔꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ, ꯀꯦꯐꯦꯗꯨꯗ ꯃꯥꯒ ꯗꯦꯠ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯂꯝꯂꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯒꯥꯔꯤꯗꯨ ꯊꯧꯗꯣꯛꯂꯒ ꯃꯨꯖꯤ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯚꯦꯟꯗꯔ ꯂꯩꯕ ꯑꯃꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯣꯟꯗꯨ ꯁ꯭ꯋꯤꯆ ꯑꯣꯐ ꯊꯝꯂꯒ ꯑꯁꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯩꯔꯤ ꯌꯨꯗ ꯇꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯂꯣꯛꯂꯤ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯃꯥꯒ ꯍꯟꯗꯛꯇ ꯈꯪꯅꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯦꯂꯣꯗꯤꯗꯨ ꯀꯦꯐꯦꯗꯨꯗ ꯐꯝꯂꯤ, ꯊꯣꯡꯂꯣꯝꯗ ꯊꯧꯉꯝꯕ ꯆꯪꯂꯛꯄ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯐꯅꯗꯤ ꯀꯨꯏꯔꯦ, ꯀꯨꯏꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯏ ꯆꯠꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯥꯎꯅ ꯆꯥꯖꯒꯦ ꯈꯟꯕ ꯄꯥꯁꯇꯥꯗꯨ ꯆꯥꯗꯅ ꯕꯤꯜꯗꯃꯛ ꯊꯅꯝꯂꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯀꯦꯐꯦꯗꯨꯗꯒꯤ ꯐꯤꯡꯅ ꯊꯣꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯄꯤꯕ, ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤ ꯇꯥꯍꯟꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯍꯥꯏꯕ ꯖꯥꯠꯁꯦ ꯃꯆꯤꯟꯗꯤ ꯑꯣꯈꯥꯛ ꯊꯤꯕ ꯖꯥꯠꯅꯤ꯫ ꯀꯦꯐꯦꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯊꯣꯔꯛꯄꯒ ꯃꯣꯕꯥꯏꯜ ꯀꯟꯇꯦꯛꯇꯨꯗ ꯆꯪꯂꯒ ꯔꯥꯖ ꯀꯧꯕ ꯀꯣꯟꯇꯦꯛꯇꯨꯗ ꯀꯣꯜ ꯇꯧꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯍꯜꯂꯣ, ꯀꯩꯗꯧꯔꯤꯒꯦ? ꯄꯨꯜ ꯀꯥꯐꯝꯗ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯁꯤꯡꯒ ꯂꯩ꯫ ꯑꯝꯇ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯥꯏꯗꯅꯣꯃ? ꯍꯣꯏ ꯌꯥꯏ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯑꯣ, ꯇꯤꯝꯕꯔ ꯀꯦꯐꯦꯗ ꯂꯩ꯫ ꯍꯣꯏ ꯂꯥꯛꯀꯦ, ꯃꯤꯅꯠ 10 ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯒꯦ꯫ ꯐꯣꯟꯗꯨ ꯀꯛꯊꯠꯈꯤ꯫ ꯊꯧꯉꯝꯕ, ꯅꯨꯄꯥꯕꯨ ꯅꯪ ꯈꯛꯇꯔꯥꯅꯦ? ꯑꯩꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯂꯩꯅ꯫ ꯃꯦꯂꯣꯗꯤꯗꯨ ꯃꯤꯅꯠ 10ꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯔꯦꯟꯖ ꯔꯣꯚꯔ ꯑꯃꯗ ꯃꯥꯕꯨ ꯄꯤꯛꯑꯞ ꯇꯧꯕ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯔꯥꯖꯀ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯑꯋꯥꯡ ꯄꯥꯡꯅ ꯊꯧꯗꯈꯤ꯫
सोमदना कमदौरी मागी बुलेट तो वीकेंड स्ट्रीट की स्टॉल हांगलिबा एयरपोर्ट योरमदागी एरिया दुदा लाई कनागी रोनाल जैवलिन मोमोचा मागी गेंग लोइने सुना पुल्लगा लेरमी गाड़ी दो खांबदा गायरी ममानबा सिंगदो मागी वा तानिंगबना लांगतकनरमी चयुम साना ओमसिल्ले कमाई दौरबा डायरेक्ट मसादा आई लव यू ने हेक्ता हाइबने इदे ए सरुट्रो मादे वारे इ वारकते ब्ला ब्ला मचिंदो पॉपकॉर्न पुए भाई नंग तौबा ngamba mi legend we salute you ado nangi mong se nene lover tare ne ha ado mai nai no jable ma gai khoi ga chahi am kenaram nene ma kyu ramoi cheche gumba what cheche gumba ahine khwai ri ngakli badi salai nang na revenge logi khali ba mishak amabu kamai nu shire ino sini ahi sune vai vengeance mato ga di kaya da man kre ozikna lover boy अदसु प्लेबॉय दगी ट्रांसफॉर्म तौरप व्हाटएवर आइदि चे ओइगेरा नेने ओइगेरा मिंग से कटला कोइरनी इबो नंग याम तौबा ngamba मिनिको एखोइना हारिसिनि खरा तौरानी हंदक मतंग सिदि लव एट फर्स्ट साइट नि मायोपिया हाइपरमेट्रोपिया एस्टिग्मेटिज्म दि नते को नंग मिट अनि दो आई मीन मिट डिफेक्ट लेरमबदगी चही उदखै हनबी माबु उबदा ngawboiramladi खनानबु खंगनी इश आई मीडियम फरी को बायरोना येंग बतारेदना नंगी कुमहे अखोइदि साइलेंट दुम येंग वरी फजालुको ओबदा गाइ लोइबना हलन केनो होय हाइबबुदि याय चही की ओइबा असुकी मटिक यामना चावबा गेप अमदि एस डिफरेंस अमुक्सो तोंगान तोंगान बा जनरेशन अनि चटनबा याबा यादबा ओइथोकपदा वागदबा कंडीशन मयाम अमा अदुबो तंफासनाबु रिवेंज पामलुबा सलाइंगानबा माबो अहानबा उबा मक्तदा हौरखिबा इथेलदुदे असेंगबा नेचुरल फ्लो अमनी मागी सिंगलीदा चेलिबा इगी इरिक्सिंगदा नुंगसिबगी इरिक्सो कदोमदगिनो हौरक्तुना थमोइ तमना जेंसन खिदुना अंगांगबा इखेंगदुना मयेक लाना ममिंग अमसु इसिनखे मचु अमसु संजिनखे नुंगसिबा सानपोत नते फागी याबसु नते असिंगबा चुंबनी थमोइ पुकनिंग वखल अहुमक अमत्ता ओइदुना मागी फ्लर्ट तौबा हैबा नेचरदो ngасidi dissolve tawkhre somdana kamdauri tamphashna yam phingna thongjin kansin bada ngairi mama ibema sije tombina khoidori amo suktokpaga pomthokpaga unsa du khuiba tari ne khuijasano imana unsa khuibagi adu kwabiyo haidi hai mai thakta pung kun mari netlaga leirabro imagi be manang sibo ho 24/7 ne khoidi nang angang na trabani ne yengoi chahidu yaraktraba nani na hudu ambadu nang amukta di khanthau nupa du yamna phai afaba nupa haise uchiki matam dadi idagi hena tangi ne ai hek ubaga nupa gi wase thupchen khrobai ma aina ko mayam chilleba wai chilladi longkhat kera kai doge ge khar kom hallo chindana ba ai gi jani haibada onthokna manja khidre da kunang se ima dna test tawsira khoidau saugat pane nangonda loin dai narakani ma असी हाइरम लगा फीट लाउदुना मागी काला चंगलदुना थोंगदो गम लाउना लोनसिनखे मागी असिगुम्बा थोइचटनबा मतौसिदा सिजा तोंबी थबाक येदुना लेहौवे मसिगी अंगांगसे गांगना सकनबा इयामक यारोइदोर सिजा तोंबी आइगी इराइबकसे फनदि हौरकपने इचा निंगोल अनि अहुम सुबसु नते मा मथंतन सनागुम तंफागुम नाइतोम यावी हाइदुना इनेम पोक्दुना कयादा नुंगसिना तंफासना हाइदुना मसुबु थोंजरमी मसक फजै मतौले सनागी मथक्ता तंफा थिले हाइदुना चाउथोकजरमीबने अदुबो हुजिक्ति खुदिंग मक्सिगी ताइवनबदा पोखाइगदबगी ngaiduna leiraba maigi chingdौना तौरे खंद्रेदा करम थोकलगबा सिजा तोंबी लवाई साइ ngang saknaba yadaba machaगी मतौसेदा थक्के खंजबा चा ग्लास तो उनतारगा लेरमे मचागा खर ngang saknaringैदा चा ग्लास सिफाउने हेक थकपा फंगदे हाइदुने चाखुम चंगलगलगा वेशिनदुदा ग्लास तो फेंगी फेंगना माना ले सारिंगै मतमगी वारी मतेक अमा निंगसिंगले कोंदुमबना साइकर हमरदुगी क्लियर दुदा तोंगी साइकरना थौरी यावसंगी पुंगलांग लांगबा लंबी सड़क अदुदा यावसंग कोइबा चटली कोनुंगदा हली येंगबा चटली अबेरगी मचुना चुमथांगी मचु तरेटपो सिंगनरुबदी याबा नत्ते
ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯎꯁꯪ ꯀꯨꯝꯍꯩꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯑꯕꯦꯔꯒꯤ ꯃꯃꯜꯁꯨ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯂꯩ꯫ ꯑꯕꯦꯔ ꯌꯥꯎꯔꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯌꯥꯎꯁꯪꯒꯤ ꯃꯆꯨ ꯊꯣꯛꯄꯗꯨꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯃꯣꯏ꯫ ꯍꯣꯂꯤ ꯄꯂꯥ ꯁꯛꯄ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯣꯂꯤ ꯇꯦꯜꯒꯤ ꯃꯊꯪ ꯃꯅꯥꯎ ꯅꯥꯏꯅ ꯒꯣꯕꯤꯟꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯊꯧꯒꯜ ꯇꯧꯔꯤ꯫ ꯍꯣꯂꯤ ꯄꯂꯥꯒꯤ ꯁꯩꯁꯛꯇꯨ ꯁꯤꯖꯇꯣꯝꯕꯤꯁꯨ ꯑꯌꯨꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯨꯅ ꯇꯤꯟꯅꯕꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯤ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯤꯟꯊꯣꯏꯒ ꯒꯣꯕꯤꯟꯗ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯁꯣꯝꯗ ꯁꯥꯏꯀꯜ ꯊꯧꯔꯤꯕ ꯑꯅꯤꯗꯨꯁꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅ ꯁꯥꯟꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯏꯇꯥꯎ ꯁꯦꯈꯔ, ꯉꯔꯥꯡꯒꯤ ꯃꯅꯞ ꯆꯣꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯕꯣꯏꯅꯥꯎ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯩꯅꯣ, ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯇꯣꯟꯗꯨ ꯎꯔꯨꯕꯗꯒꯤ ꯑꯩ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯅꯦ ꯊꯔꯣꯏ ꯊꯣꯡꯕ ꯆꯥꯔꯔꯣꯏ꯫ ꯊꯔꯣꯏ ꯆꯨꯞꯄ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯇꯣꯟꯒꯤ ꯊ꯭ꯔꯣꯠ ꯊ꯭ꯔꯣꯠ ꯂꯥꯎꯕ ꯃꯈꯣꯜꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯉꯔꯥꯡꯒꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛꯇꯣ ꯑꯗꯨꯝ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯅꯤ ꯑꯩꯗꯤ꯫ ꯀꯣꯟꯗꯨꯝꯕ, ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯝꯇ ꯎꯍꯧꯗꯦꯗ꯫ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯎꯔꯅꯤ, ꯅꯪꯗꯤ ꯍꯨꯔꯥꯟ ꯍꯨꯔꯥꯟ ꯁꯤꯖꯇꯣꯝꯕꯤꯒ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯀꯦꯀꯨ ꯂꯣꯠꯄꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯉꯩꯗ꯫ ꯑꯝꯇꯕꯨ ꯇꯥꯖꯗ꯭ꯔꯤꯅꯦ, ꯉꯁꯤꯅ ꯑꯍꯥꯟꯕꯅꯤ꯫ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯀꯦꯀꯨ ꯂꯣꯠꯄꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯋꯥꯅꯤ? ꯍꯨꯔꯥꯟ ꯍꯨꯔꯥꯟ ꯑꯃꯒ ꯑꯃꯒ ꯌꯦꯡꯅꯕ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯗꯕ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯁꯥ꯫ ꯊꯃꯣꯏꯗꯗꯤ ꯂꯣꯟꯅ ꯂꯣꯟꯅ ꯏꯔꯥꯡ ꯇꯧꯅꯕꯗꯨꯕꯨ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯀꯦꯀꯨ ꯂꯣꯠꯄꯤ ꯀꯧꯏ꯫ ꯚꯥꯜꯂꯣꯍꯦ,